En mayo del 2022 un misterioso ruido fue detectado por el instrumental del rover, que se encuentra en el planeta Marte. Extrañamente era semejante al de una nave terrestre alejándose de la zona. Los científicos de NASA y ESA han concluido que la anomalía detectada en la misión Mars Insight corresponde a un terremoto marciano. ¿El sonido fue tan solo un fenómeno geológico? ¿Realmente el planeta es una roca muerta como informan las agencias espaciales? ¿Hay otras entidades que nos están observando incluso en lugares lejanos? ¿Las misiones reales son ocultas a la civilización? ¿Encontraron indicios de antiguas tecnologías y estructuras ancestrales? ¿Temen que la sociedad entre en pánico si conocieran la verdad?